Ikan apa ini? Strike pertama. Wah, disambut pakai pensil ini. Strike lagi. Nggak tahu ikan apa ini. Wah, kerapu babon. Woi, tanginnya kencang ekor. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Kembali lagi dengan saya Reza di channel Reza W. Mancing lagi nih. Udah lama banget saya nggak mancing ini. Ini barusan mancing lagi. Karena kemarin kamera saya, ini GoPro saya itu rusak. Jadi beberapa bulan nggak mancing ya, apalagi juga ada pekerjaan, jadi ya belum bisa mancing. Ini mancing bareng sama Mas Anton Oknova yang Pratama, dan satunya temannya Mas Anton tuh, saya nggak tahu namanya. Ini mancing di jam tahu, casting sore, ombaknya ngeri. Oke, pakai tackle ini medium, 10-20 lip, ini custom jorannya. Terus untuk relnya pakai buku Nico 2000. Untuk PE saya pakai PE 1. Untuk leader saya pakai 0,50 ya, diameter 0,50. Untuk umpan nanti ganti-ganti. Ini saya pakai Mino dulu, Mino yang 11 cm dulu ini. Oke, langsung aja kita casting. Bismillahirrahmanirrahim. Lemparan pertama. Ini ombaknya sangar ini. Semoga ikannya mau makan. Tapi biasanya kayak gini tuh ikan kerapunya yang gila, yang ngeri ikannya, ikan kerapu. Ini air kondisi masih surut, jadi nanti malam ini naik airnya. Oke, ini udah sampai di yang tenggelam ini, sampai di tengah-tengah. Itu ada pada di sana, ini saya di sini. Di sana kalau di sana ngapiu ya airnya. Kalau di sini nggak terlalu, tapi harus ngadepin ombaknya ini. Tapi nggak masalah, yang penting nggak ngapiu ya. Like di sini banyak ikannya di sini. Biasanya saya dapat ikan kerapu atau barakuda di sini. Harus ngadepin ombaknya ini dulu tapi. Strike. Strike pertama malah tak matiin tadi. Aduh, ikan apa ini? Strike pertama. Wah, disambut pakai pensil ini. Gede. Ayo, naik. Gede teman-teman. Nggak tahu ikan apa ini. Oke, belum kelihatan ikannya. Wah, kuro gede, kuro lah. Kuro talang nih. Oh, talang, ikan talang gede. Wah, ikan talang lumayan. Oke. Kena teman-teman, ikan talang gede. Pakai pensil itu. Aduh. Sebentar. Aduh. Oke, bentar. Oke. Disikat ikan talang-talang. Ikan talang-talang gede ini. Aduh.
ombaknya juga agak anu ya. Oke. Mantap. Dan talang-talangnya agak ribet. Bentar saya lepas dulu. Oke, dapat ikan talang pertama. Lumayan gede ini. Mantap. Oke, ikan pertama ini. Malah tadi tak matiin. Aduh, nggak apa-apa tapi. Ikan talang-talang pakai stick bait, pakai pensil nih. Lumayan. Ikan pertama. Aduh. Coba lagi pakai stick bait. Dimakan tadi di atas itu. Mantap. Jadi makannya tuh di atas dam. Di atas damnya ini. Dimakan pas itu nanti. Oke, coba lagi ulangi. Oke teman-teman, ini dari tadi belum makan lagi ikannya ya. Ini saya coba pakai pensil, pakai minum replika lapara yang tiger, yang ini ya, hijau tiger ya, yang agak panjang ini lidahnya. Oke, coba pakai ini ya. Ikannya mau makan. Lagi nggak tahu ikan apa ini. Wah, kerapu babon. Nih dapat ikan kerapu. Ikan kerapu. Kita rombaknya. Ada babon. Hihi. Dapat kerapu babon teman-teman. Aduh, gila. Udah mulai muarip. Mantap ini. Ikan target akhirnya kena juga. Barusan nih dapat nih kerapu lumayan 2 ekor ya. Jadi makan pas gak kerekot juga sih. Oke, cek leader masih aman lah ini. Coba lagi casting. Tadi nggak saya record awalannya pas waktu dimakan. Jadi enggak kerekot depannya. Jadi sempat dimakan juga sekali tapi ngocel. Coba lagi. Oke teman-teman, ini kondisi lautnya udah gila ini. Airnya udah tinggi, terus ombaknya udah ngapi-ngapi, nggak karuan ini. Tapi alhamdulillah tadi yang pertama saya dapat ikan talang itu. Nih ikan talangnya ini. Dapat ikan talang pertama pakai pensil tadi. Terus yang kedua dapat ini apa namanya, kerapu ini, kerapu 1 kiloan lah, lumayan. Nih Mas Indra ini. Hasilnya gila, gede-gede banget ini Mas Indra. Dapat kerapu. Kerapu berapa kilo Mas kira-kira Mas? Ini 2,5 kilo. Gila, pakai kreng. Yang lainnya kerpi-kerpi. Tuh Mas Anton sama Mas Yan di sebelah sana seberang jembatan ini. Udah tahu dapat apa. Oke teman-teman, ini saya mau nunggu perahu pulang, perahu jemputan. Soalnya ini udah nggak memungkinkan buat mancing juga. Soalnya ini udah jam 8:30 juga perahu habis ini datang. Oke,
video kali ini cukup sekian, jumpa lagi di video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat malam. Keren bos, ombaknya bos. Melu foto ini. Udah sampai darat ini teman-teman. Udah sampai darat ya hasilnya ini. Mas Anton dapat ikan kakap sama ikan kerang-kerong ini. Saya dapat ikan talang sama ikan kerapu ini. Ini tadi temannya Mas Anton dapat kerapu 3. Keren hasil. Hasilnya keren ya. Oke, casting malam di Dam Tahu ini. Sip. Mas Ian, itu Mas Anton, Caki rekor gitu menan itu temannya Mas Anton. caki rekor. Mantap. Oke. Ya. Sip. Melu cah siji iki.